talo falava o tala fou mai le si ufofongo le lau mua mo le nei tae ao la sotofi, aso lua se fulu lima o se te malua felua lima. Ua filifilia le tamaitai mua Anna Bremen e avea makovana tamaitai mua mo le fale tupe fa leo leo New Zealand. Bei ona fa sila le minista o tupe Nicola Willis i le aso ananafi. O Bremen na avea masui kovana o le fale tupe fa leo mo Sweden talu mai le lua fesifuluiva. E pe ama le toatolu se lau tangata na faya i ai le filifilinga mua. Fa ititia le foi numera i le sefulu. Se iau o lava i le toafa na faya i ai le filifilinga le ana filifili ai Anna Bremen. E nā te tau aveina le whailonga o le tofa manino mata uputau i le tamau a ainga mai le Stockholm School of Economics. Na whaalia le so upol minista o tupe le Labour Barbara Edmonds. Ua tā pena mawhiawhia la te ngā lulu e whaatasima Bremen i le lumanai. O le asutulanga ia Christian Hawkesby o leolo avea makovana o le whale tupe whaaleo leo i le taimi nei. O le aso momo te se mai a matatau avea ilona tofinga mo le isi lima tau sanga. E pe ama le toa lima se lau tangata New Zealand e maua le dementia i le vaiaso e tusai masu inga foa le University o Aukilani. E tasi mai le wha tangata New Zealand e maliliu a o maua le dementia. E la taile se lau fitus fulu afe tangata New Zealand o le aso i fua whaatasi ma leanga se ngase se ia pa ia le lua afe lima se fulu. O le avave si itia fo ile numero tangata Maori, Pasifika ma Asia e maua le dementia e tusai masu inga fo. I se whaamatalanga mai le pulisili o le Alzheimer's New Zealand, Catherine Hall, e whaapea o le ngase o le mafaufau po o le dementia, e le o se whaafitauli po o se popolenga mo le lumanai. Ai o le whaafitauli ua avea malu i tau mo le soifua maloloi nei le taimi nei. Ua ngā lulu e whaatasi le Alzheimer's New Zealand, Dementia New Zealand, te mate ware advisory ro pū, ma le New Zealand Dementia Foundation, e whaia se fuafuanga ina ia toe lau li liwai le Dementia mate ware action plan luafe luono i le luafe tolutasi. Ua wala au le Alzheimer's New Zealand i le malo, ina ia whaupopo le whaatupenga o au nanga tala whea ngai e se fulufitu mo le Dementia New Zealand. Ua iai nisi o pulea onga i tutono le uni o pulea onga, ua fuafua e le awai i whaalawi loa le malo i le masina fōu. Lea e fuafua e whaalawi loa i le kurikalama fōu moa onga tūlanga lua. E whaalawi loa po o road shows ua fuafua mo o ke topa. E whaalawi loa i suinga po o le kurikalama fōu. E aona muli ta ia ea onga, ua malilie nisi o pulea onga e le awai ai, se iwanga na ua iai se si itanga i tutongi. E te taona tutongi awe ta awale mo au nanga tali atu i whaalawe whafua sei, le kuata o sala tupe mo le o sawa i lunga le awala, le ana tuina atu i le 5 tausanga taluai, i whaamaumaunga mai ofiso whaamaumaunga aloa i a New Zealand, na whaalia ai, i le 5 tausanga watua nai, e ono afe tolu se lau toru 5 sala na tuina atu i ta awale au nanga e tali atu i whaalawe whafua sei, ma ole whaafe fitu se lau luaiva o ia sala na whaamangalo, tusalea ma le fitu se furu 5%. O le luafe se furu whana a matatu i nātua i leo sala i ta awale a ia au nanga. Pe a maua ua sili atu i le 3 kilomita i le itu la e sawa ai. Mai i maila whaatulanga ina a e whaamangalo pe a whaiolo o nanati e tali atu i se whaalawe. O le wao le luafe lua se fulu ma le luafe lua wha. Na pito i mawalunga sala na tusina mo le au nanga leo. Pe a ma le whaafe se lau se fulu walu. Ai ono se fulu walu pasene na whaamangalo. O ta awale fale mai ale St. John ma le Wellington Free Ambulance na tūlanga lua i le tele o sala na maua e afe walu se lau i wafitu. Mai mawalunga le numero o sala na whaamangalo e tusalea ma le iwa se fulu ono pasene. O ta awale tine i muna pito i mawalalo sala na maua e na ole tolu se lau se fulu walu ma e lai tifo i sala na whaamangalo. E tusai mali potiale ofiso tiute na whaalawi loa le One News. Ua whaailoa i le sitia mawalungo le numero tapa e maua o lo au mai whaananai tutono New Zealand. E silia ma le 3 miliona tangata na maua i tua oi o lo au mai whaananasi kaliti i le tausanga nei. Silia ma le 2 miliona tangata na maua i le tausanga taluai. Ma o lo mauti noa le sitia o ia fuai numera i le whai unga o le tausanga nei. E tusa ma le 10 miliona sikaliti na maua i le ofiso tiute i le whai unga au kuso. Masalo kai nai se tau lea mo so enga.
I le tolu masina ua mavae talua na whaasa vapes e taitasi o na whaonga matatia ai. Po disposable vapes, ai o loo tawivi pia nisi o a onga mawhawhita uli tamaitia onga o loo ula I vapes. Ua wala au ai se whaito whao le soifua maloloina o loo ia suesueina a fianga tu mau o tamaiti mai I vapes, ina ia tau mawhai e whaia se taiala e whaonga ai na o talavai e whaamatu mai ai vapes. E se furu pasene talavouta e se furu lima I le sefuru fitu tau sanga le matutua e ula I vapes I aso taitasi e tu sai masuesuenga la tamai a le soifua maloloina. E luaso malolo se tasio ali forma e o le mafofau I Wellington Jeremy McMinn, mai le ngaluenga I le nei vai aso, o na o le solo te e ale asosio forma I whaapitoa mo le whaasifuluwalu I tū la peitai, o le awha awa pea o na tusi lana 5 I tū la e totongi mai. O na o le aia whai ngaluenga mo le umi e whaasifuluwalu I tū la, e na te whai ai ngaluenga a isi forma e to atolu. Na fuafua I le Health New Zealand le solo te e, le ana mai a I le toitasi minu te tale se fulu lua I le poana po, ma na awhiai a se singa I forma ai, e tusama le se fulu tolu afe mo tanga se ngase. E toa se fulu lua talavou mai le tai se fulu lua I le se fulu lima tausanga le matutua, ua tau fie leo ona sa tau mawhaienga o I se fale o loa I Glen Eden I Aukilani, ua tu ina tuia talavou I le fesosoani mo tupulanga talavou, mo le tau mawhaienga oi, ma le whaonga aina whaasolitu la fono o se taavale. E ono masina wa tau fia I leo ni wila fifa pitoa mo awalanga wa le tele ina whaonga I tu unga pasika na whaalenga ina I whanua o whaatoanga whapele Parliament Park I Porirua. Olo o whaawa usu esuenga leo Porirua I lea mata upu. Olo una ia leo le mamalo le atunuu ina ia lipotia ia wila fi peawa ai o whaalenga ni whanua wilina le tasi po o le tasi o 5. E mawhaifo iona tu ina atu mata upu I le Crime Stoppers I le ovalu se lau 555 tasi pe a le fia whaailoa ina lo suafa. Tala fōwia mai le si ufofonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao.